Hetna Belap Kuki channel Thusoh Lahkhom ngai ho zo se na bon uni khopha tunin zong van noi mun chung chuma kon Thusoh Lahkhom hu anangai khom kit ta hote Tuni August ni sim samle sagi ni kho Thusoh Lahkhom ho August ni sim sam lagup ni khochen Taiwan gamsung solam kaiza Holland khopi ling hata magnitude 6.3 hadin anaki hotin ahi leng pi chen solam kaiza kilometer som thumle li hop sunga gampeng se chu anatong kha in gamsung weather department ho say that in leng pi chu lei noi kilometers 9.7 athu akon ki hot ahi ative achi sa august ni sim som langa ni kho azong Taiwan gamsung sa solam 3 pi pam kaiza magnitude 5.7 Hetna anaki hot sa ahi officers was say that in go ha zu laita ling pi ki hot ahi sin gamkai sunga hi munchim khota thezin asai uve het thei kha chu Taiwan gam hi tectonic plate ki su to na mun laita hi sin ling pi ki hot hi jing chu ahi Iran in buluna anay ding to kimana intelligence report ha pen amu utolhan in Washington high alert in amtan hi thugu ahet dung zu event Iran te hin hetman lova Israel hi hin bulu jing ding u hi ati hinla aphat chatle abulu ding dan uwang asai thei pove White House National Security Council spokesperson John Kirby intulut chu adi ahi dan aphochen in aphat chet hi het chen hi pon hinla Iran te hin phola na hi achi ha pi te ding u ahi ati Thusoh ho hi doha muna Gaza to akihaun achil ha laita hi Biden vai hom hin ahi thei chena ki gut na hi khauta a chil ha sa ding alang khana buina hi ase su na loadinga pai te ding ti a lep to hi hichin dinga chu gamkai sunga hi US in nuclear submarine le galsat konglen elgraf carol hi ni ta na tolut u hi time hinla Iran te hin gal hi apwa lo te ne ding a banoi gam hon tim na ne uzong asam pi lo naw chunga ataso gargu bol Hezbollah te mangcha Israel chunga phola na chila pi te ding a kitip na ane hi tu a doha a ki hona ceasefire deal ahin Hamas impal le hi zongle gal hi akai se sa loading kinep na lin ta chu anei u ahin Iran ki gel na hin ichan ahin hluting hamti bang sei thei hilo kha chu hi Africa gam kalama Mpox te ki hezong hi monkeypox na ki mando masapen in Thursday August ni sem somlanganin Sweden gam sunga mi khat Mpox anat dan photchet hi hichina na hong kho se jing to hlana hi World Health Organization in Global Public Health Emergency and phongdoh sa jong hi Sweden Public Health Agency Director nu say that in nat nanei mi pen hi achi saphatna Africa gam sunga na holzin hi ati Wednesday August ni sim somlangani khu a World Health Organization asaidung zu in hichina na in 2024 kum top mapat Democratic Republic of Congo gamsung sia mi zangale assembly legate athitai ati na nahi aphat cha vendo hi lo le ti za ta wanoi hin lo so theidin muna chu hi Ukraine ten United States same misar homang cha azan thiplaiza Crimea le anabulu uchu lolhingte in anaki vengdo 18 Russia in ana phongdo e he thei kha chu hi chilai hin Crimea gamsunga Kursk le lhanglam Russia akaiman hi Lebanon apancha Hezbollah ten leinui zahidinga ginchat ta mon khana misar lin ta ho akoidan u video footage banoi moding in anaso do ovin hi Middle East kamkai sunga galpi hunglung te ding din mun a mi pi te za na dim la eva hichi hitabang hi aso do u hi Israel Foreign Minister Israel Katchen aloi gamle ato akiba api French le British lam kai te ni koma iham tia Iran in Israel ehbulu khale gamten in Israel en ki thopi ding dan Israel me pi ten akine puve anatin hi Tuni iti thusu akon ki mu phabem ho Segang division temu tangsima ko mar samloko vel a gamla tezang Kuki Hochu in somthing vel Manipur Valley Best Underground Groups VBIZS Sani National Army SNLA akiwa pi holding a ginmohon anhal hauve akiti hichi tezang Kuki Hupi Muted Army second PDF like KNB in anabuno zo uwachu junta
army la ki tho khom pi ho teizang Kuki khul avela ho anapan sa phanuwa humi koima thei talowa anagal zam ahitawin hi tulitwa teizang Kuki ho hi VBICS SNL military junta allied US hon pansa na anay u ahitaitin amon to kinai cha amho akon he sa na ki mu in hi hinla hichi khusunga kon galmi hono do na ding in PDF ho zo aki guzin ve ti thulu chun ase in hi Tezang ko in zani wal ahin Burma sunga Kuki lekha themle namlam kaitam pihung kondo namun ahi gel do thei khat chu kum sang khat le zakol somko vela chu Burma military government in Kuki ho gamsung adia tezang la tamu vela san mi te ahin tolu nuwa kotha anasim uwa na chen sa u ahi hi cho zi ahi Kuki te gam kangmang phai la hi population imbalance hum do ahi tai United Nations in Myanmar military in agam sungami pi asu gam theina asang war tai ati military junta vai hom na nuiza ke bol gam theina numei ke eng bol la ki su sit na mi him thaneina ki zapi lona asang be se tai ati UN akola amodung zui in Myanmar gam sunga hagup su in mi him milan thum in a in allo adal ha in agal zam ove ati hichi mi lam ho ki su gan thein hi UN holdo dung zu in junta hon van lenga bam al ha zia school le hobu hospital mi lam ho ko hello ho thileman atto atam e ati chule junta hon am ho ki thopi ding a agin chat lo ho gimnai te na that ovin mi pi mu in abor NC ove ati chule mi asang asim aman ovin a hengtang ovin atam zo athat ove ati Lahkhom gangte son of led be dauzilar gangte chu nikhomasani singka a chenamon gangte community complex Gilmore Road pangam alup petna me hello mengilo hon hoi sita khut anal ha kumwa ade panga thi kilthum an he lu pi naw thu to ki manin district hospital lamka a emergency operation an bol un hi cha achun phat so ta doctor ki pum pe ta hon panha te in alawin thi kilthum ho cholo hing te in anala do thei ubin hi operation zo avela CT scan ala penchun aku Hetna ahung in dama sa thu hin sei in hi hichi chel so na chunga panla zo si ho chunga in sungmi ti hon ki pa thu apong on chele ade in doctor hon phachum ngai ta operation abol pe naw chunga azong akipaw naw thu apong on hi alang khana hichi chil so to ki mana social media chom a thu chin image cha het lo zia aso pipa anaw pa khamlal kai khutla a hi tiangu a om thu a zong in sungmi te hon phamo asa thu an he sa un hi NSCNIM General Secretary Tlech Muiva in Framework Agreement of August Nisim 2015 ni ho a anaki nei chunaga te dinga thile hinki ka a hi ati Muiva hin hi chu hi Hebron Kema 78 Naga Independence Day ki manakin guna na haulim na ana phondo a hi Framework Agreement ki nup tu na chung chang thu a haulim na achun August Nisim somlali 1947 Naga Independence Day anaki phon kon achu thusim khat tisim do a hi tai ati hichi achu naga tel wangoi le se kamtuma ki vai hom ho ta banga thneina ki pudo the hi ati naga ho thneina le hina United Nations UN azong ki sa hitai ati NSCNIM lam kaipan asaina achun UN Charter pansa dongi a state yang se thneina ke bang ahi in UN General Secretary thu thot an ke bol in naga te chamthan hiding ahitai ati hi happy na ding in anaki team in ahi ati hichi thu hi India to akisay khom lai ahin naga hon Indian Constitution kapompo ve ati chule ama na se ben achun mi pi thnai na hi ali anevin apopoi ati kum sam sagi lege sung hi naga hon hangsan na le jamthat na lungthim alhaso de poitin ti hmuiva in anapongdo in ahi naga political solution theina ding in 1997 ceasefire agreement akidim pising in hejito akilhan chun tu simamang talawding in August nisim 2015 ni hon framework agreement anagnei tai ati heji kinop to na hi naga te dinga su min thelo jamthat khat hinale happy a auna lumsung tabang ahi hmuiva in asaina achun kununga naga te din munding kyal ho na sia framework agreement hi ki bol ahi hichi anaki bol lo le naga ten bol khil ki nei ki the ahi ati hi jo ze ahi
framework agreement hinaga te dingap thilhen ki ka kinup tu na ahi ati hichi agreement dungzuya hi naga te hi chamhat khat ahi ti ki zilut ahi ati naga la India chu dimun ki bang ahi na happy na khat ahi ati kumsom ngasung jizong la India en kinup tu na hi asu sil kha a ahi le emocham diu ahi tin muiwa en ki na abot in ahi muiwa en pi ki khom ho kom a ki pa tho an sei na chu NSCNIM in ni pi palla an le ki tho khom ni se ahi chen lu hi tawe an ti na hi ti san le ni hi tam pi gam le nam hu na ding a ki pi do ahi tan cham that na mantam ta chu e ho a ahi ati na hi chi cham that na hi phata a ki hu bi zo lo ule nam bang thai hi diu ahi tai ati framework agreement NSCNIM le government of India in akibol ni ko apat banui le sin naga te den mun ahet cheng chi u ahi tin ti hach muiwa in anasai in ahi aman asai na achun in chen ho sa den mun ki tu economic stability ki ti hi nam khat din do na ding apoi mota ahi tolan in pathen in naga te gamsunga kon thillalo ki ba lovin nin hin sen phathe ebu ove ati dunia ding in Thusoh hi chan in akichai tai Thusoh tha emu ki ka ovin na bon un mang phalit chibe